Anak Betawi. Assalamualaikum. Dulu kalau udah mau menjelang Lebaran, 2 minggu sebelum Lebaran, orang-orang tua kita di Betawi nyari bonggol pun pisang. Buat apaan? Kalau kagak ada ini, belum tentu kita punya dodol. Kenapa? Bonggol pisang ini sama orang tua kita dibikin jadi tungku buat ngaduk dodol. Tempat ngaduknya itu kalau orang Betawi cepetnya namanya kawah, gede kayak penggorengan tapi gede. Nah, ini yang buat tempat masaknya, jadiin kompor. Disusun 3, terus pakai kayu. Kalau kagak ada ini, belum tentu juga ada dodol di Betawi. Nah ya, assalamualaikum.